Ikot-ikot lang. Let's go. Swimming na. Halika na. Ay, may bag pa pala. Ito yung bag ko pala. Nanay mo na. Let's go, let's go. Kain po kayo mamaya ah. Yes. Putak na naman. Maulan to, George. Bagong bukas na. Ay, big boy na. Hop, 1, 2, 3. Darjil, halika na. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Nardel! Nardel! Ampod ka, Lolo. Nardel! Ah. Paper plate. Star yan. Ay, star! Sino bigay sa'yo niyan? Ninang sino? Sino ninang? Galing, ganda-ganda. Hinga na! Hinga na! Ito na! Ay, may kite! Oh, may kite! Ay, may ball! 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 Ay, may hawak ng ball! Ay, may hawak ng ball! Oh! Ate! Ate! Turog ka, boy? Sino pa po? Ay, papa! Turog, Nigel? Turog ka? Turog ka? Turog ka? Turogan? Cute ni Nigel. Ay, hininga ni Nigel, oh. Jean. Ay, ano kaya to? Ano kaya to? May star, oh. May star. Ano kaya siya? Guli na matok din na yung... Ano, di ba sa mga chicks na? Ba't hindi ka naman chicks? Buwi na floor na ngayong matok down. Chiki, chiki, chiki. Chiki, chiki, chiki. Ay, ay. Ito pa. Dain na, dain na, dain na. Nigel, tag mo Nigel. Nonoy Narjen! Ay, Nonoy Narjen. Mabilis ba ang bata? Nonoy Narjen! Nonoy Narjen! Let's go! Say, let's go! Punta ko kita alis, oh. Abo. Be, ano name ni Mama? John. Ano name ni Papa? Month. Ano name mo? Audrey. Apo, Nonoy Narjen. Nonoy, dali. Nonoy, Nonoy, Nonoy.
Nonoy, Narjen. Ito ho. Duck ba yan? May unicorn. Unicorn na Oh. Audrey, oo, dyan. Oo, mapunta tayo dyan. Hiram daw, hiram ka. Sabi mo, Nonoy Narjen, hiram. Sabi daw. Hiram. Oh, hiram na Nonoy Narjen. Hiram. Sabihan na Nonoy Narjen. Hiram. Takot siya. Tawag Nonoy Narjen. Ay. Nonoy Jen! Apat Nonoy. Ha? Nonoy? Ayan, garaw dahil na. Yehey! Tawag mo na Narjen, dali. Unicorn. Ay, narumasin si Really good na mo. Nonoy. Okay, layas na. Okay. Kami na rin. Sige na. Yan naman mag-explore. Dali, awak dito, dali, awak. Nonoy! Dali! Nangingisog na sa imo si Nuno. Ay, napangirit na si Nuno. Masakay na po kayo, eh? Si Nunoy Matay. Halika na, swim na tayo. Huli na ka natin yan, tara. Tara. Ayaw kaya na gano'n. Ay, hindi na. Tingnan ko nga, beautiful eyes. Beautiful eyes, tingnan ko. Paano pa-cute ni Audrey? Yung pa-cute ni Audrey. Sa pa-cute ni Audrey. Laban pa ba yung TV? Kaya pa yan Dapat talaga may discount kami. Hindi ko kaya yung TV. Vintage na yung TV ah. Ay, hindi ako. O di sa iba. Hindi na hindi abo. Hindi talaga. Paano yan? Go ante. Oh. Pa, pa.
full of it, and sometimes you feel that you can I'll be on your side, comfort you. My love will see you through. When there's fire in your eyes, Ginarigos ko tayo. Okay po. Ingat, ingat po. Ingat. Chat mo na sa aga. Bye-bye. Pasyal tayo bukas.